Guðjón, það er fyrsti frídagur eftir tvo leikdagir röð. Hvernig er holningin á liðinu svona á frídagi? Bara fín. Við fengum bara sofa aðeins lengur og smá frí milli morgunmats og hádegismat. Svo bara fundi voru að koma fundi núna, þannig að við erum bara svona nokkuð slækir. Og var að vera leikreina makedónska liði? Já. Og eitthvað kannski farið yfir ykkar leik í liðinni? Nei, við erum ekki búin að því. Við erum bara einbytt okkur að þeim til þess að vera með á feska í haustum þegar við förum á æfingu og förum síðan yfir þeirra gerfi. Og það er lítill tími að eyða í eigin leikreiningu og náttúrulega kemur slæðist eitthvað með en það er einfaldlega bara ekki nóg tími til að gera bæði til þess að festist í haustum á mönnu. Og því að æfið seinni dag, er það bara væntanlega fótbolt og taktík? Já, ég ætlum að vona það. Það er ekki mikið þrek allavega. Og þú sjálfur, þú ert nú kannski búin að fá svona leiknum í gær, fyrst ágæta hvíld kannski með þeir fyrir stórmót. Hvernig líður þér? Mér líður vel, þakka þér fyrir. Og svona leikurinn á móti Makedónum, hvernig sér þann? Þeir eru frekar sterkir, eða ekki? Jú, þeir eru mjög svona klókir og klárir og með sterka leikmenn, en við höfum séð það að þeir eru svona búin að vera nokkru svona kaflaskiptir. Þeir hafa ekki náð að halda svona sínu nývói mjög, eða sem sagt yfir 60 mínútur. Eins og við sáum á móti Katar, þeir komast í 10 mörk og missaði henni í 2 og voru í vandræði með Chile. En við vitum það að veist, þeir hafa kannski líka eitthvað verið að spara sig fyrir okkar leik, en þeir eru með gríðlega gott lið, það vitum við. Þannig að við þurfum að vera klárir. Og svo heyrir maður svona alltaf útundar sér á samskiptavefum að þetta er margir leikarendur heim í stofu alltaf og þeir segja klippa Kýri Larsson út og þá er þetta komið en það er bara alls ekki svoleiðis annað. Ég er ekki á neinum samskiptavefum þannig að ég veit ekki hvað þessi sérfræðingar er að segja. En, jú, ég meina, ætlar að klippa út þannig alltaf besti leikmaður, það er ekki spurning, en það er líka hægt að vinna það þannig að vera djöflast í honum og gera hann þreyttan og vonast til þess að hann þurfi að bera leikliðsins upp í 60 mínútur og það er einfaldlega mjög erfitt. En það er ekkit eins og að sé að spila með einhverjum hálfvitum þarna í liði. Þeir eru allir mjög vel hæfir og vel spilandi. Og svo hans er klárlega hættulegasti maður þeirra en það getur, þú stækkar svæðin fyrir kannski til dæmis línumanninn og miðjumanninn sem eru báðir mjög frambærilegir leikmenn, þannig að þetta er bæði kost og galla að spila svo leis. Takk fyrir þetta Guðjón. Takk sömuleiðis.